Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj ponownie jesteśmy na Modacie i ponownie będziemy otwierać Lucky Bloki, tylko tym razem admin. Cała baza już jest nimi wypełniona, zaczynajmy. O, no i jest nasz Lagrande. Otworzę jeszcze pozostałe Lucky Bloki, ale Lagrande już jest. Dobrze, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku.